Aman. İşte rast vermeyenler. Bebeğim. Ben bakın. Anlayına mı geldi? Geldi bile bakmış. Selamlar. Gel. Geçtim. Ne var? Yetti artık sevişmeden. Ben bıktım sevişmeden be. Konuşma be. Evine bakıyorsun zaten. Ben saçıyorum bunlar. Allah'ından buradaymış ya. Aldın mı? Ne diyorsun sen ya? Beni söylediyorsun ya, bir git. İçin gelmişsin zaten. Ne şimdi kokuyorsun zaten? Nereye gideceğim ya? Eve geldim. Allah Çekince Allah. çekince içme, her gün aşağı. Yine çekince çalışıp kokuyorsun. Eve gidip bir sürü şöyle geçiyor. Gerçekten kadın. Aman be. Hep başsız çeçemesi. Daha mı işte? Hadi be gidip yeter. Yeter artık ya. Kahve yapayım mı ben? Tamam ben oraya çıkmak istiyorum. Tamam, tamam. Az içine bozdular mı? Ha, Atar. Rasim. Hı. Kalk lan. Hı. Başarıda bir şey oluyor ya. Anam seni dedi. Kalk kalk. Duş alsana. Dur lan dur. Gezdi. Oluyor lan. Ne oluyor burada? şimdi Ben kaç komşuyum ve ne olur? Kaçmak lazım. Ne oldu? sen şimdi kahveni iç. Kahve ediyorum. Dur. Her gece geliyor. Her gece geliyor. Gitti geldi bunlar ya. Kardeş derdin ne senin? Her şey. Param da geldi. Vallahi bana ver. Gel bakayım ya. Sen sus hiç konuşma. Hiç konuşma gel. Bakalım ne lan? Ne oldu? Bayağı bir yanmayalım. Neden? Karşı komşu. Karşı komşu. Ben mi? Hemen yapayım. Ben Yani kahveni de içtim. kahve iç. Kapat. Şuradan bir oldu be. Biraz şöyle bir bağlı. Hadi. Bağlı var. Gel. Ne gidiyoruz ya? Görüşelim. Burada dur. Görüşelim. Tamam. Dışarı. Bazı diyecekleri. Boşver git. Hayal şöyle ya. Vallahi. Gel. Gel gel. Gel gel.